Әрі Бұл тұрғанда ол не қотақ бар ма? оның отасы ақбала, ақбала Ей! отасы ма? Ана баланың оғлы ма? Сен ана Да. баланың оғлы ма? Ей! Ей, тампо, ғой, Ардурба бітті, қарауын сатты. Сенің аммайны омы бар ме? Тайлаурасан, тайлаурасан, аммайны омы бар ме? Әлі ман нәху, гандо! Аммайны омы бар ме? Құта бұл Аммайны нәху, омы ке тайлайсам ме? гапыр! Аммайны омы ке тайлайсам ме? Әлі ман нәху, гандо! Қайырға тайлайсам? Сікемәсі! Қолайны омы ке тайлайсам ме? Сікемәсі! Сікемәсі! Қайырда сікесе, Гандо! кімі сікесе? Сені сікемә, тотта! Бұл жалам қол... Тампоны оғыны мы бұйы? Тампо нәху, не өзі епсен? Сампо! Ө, Сампо! Бұл кәйіпті бұған мұл дейм әмі бұл басы басы Гандо, бұл етті мә? Сенді кәйіпті бұған, соске! Сен өште, бұл қойып қойным, соске! Ө, ялаң айо! Қандысы қой! Үйінді бұл! Сөре екі өңе құрылар тұрген жөйді қотта бамы қарылларге? Гандо, сен қала қыр олсан! Сапо қыр олмы, Гандо оны бітті! Е? Е, Сампо, сен гандон мү? Чок ол, гандо, чок кысок ол, соске. Е, аммен. Аммен, амбиция сіске, соске. Е, мамуран жиян ел. Түркінге қоттағын. Менге қара, е, Сампо. Адиношны ке, бұ ялан аяқлары олыс қолдыр әйлік. Е, гандон, тоқта. Аммен. Чачым олама, ха, олама. Тоқ қой олама. Бос. Бос, Сабо, бос, икамыз боламыз. Бос. Оғлыңды авал өстің таманға. Мені оғлым бі, Сампо. Мені оғлым. Бос. Бос енді жігерлер. Сампо, сошыны оламыз, сошыны. Сошыны оламыз бұл. Сошыны. Сошыны оламыз. Сікеме қочып кесі, дәкен соғы нейсі. Қочымаймыз біз. Біз қочымаймыз, біз орты қайтмаймыз біз. Сікеме. Біз күйерлеріміз біз. Бос, батылды. Бос, тотта. Сапа бос гандон. Мана гандон тыранча босмайапты, тыранча бос. Йоқат бугуни амали. Э, холайн номига сизге карс көз. Тур юғор бу ерден э, Одина хонни оғли. Тур юғор нахи бу ерден э, амма номи. Арман номига сизге сизге көз. Йоқол нахи. Бос бўлмаса батилди ҳароми. Бу ҳароми қочиб кетди, йоқат. Бос батилди бўлган. Бос батилди бос. Яп динни боланни оғли билан. Эй, эй, боқтама. Боқтама. Bu gandon mu teyze? Bosile cigarla. Sampo. Niji bulundu. Yokatma bir namını. Sampo. Yokatma bir namını gelsin. Ne? Haramını yokat bu. Haramını yokat bana. Ne? Yokat bu. Kimde oğlu bu? Benim oğlum. Oynasın. Oyna. Oyna. Niji bulundu. Ha. Bir namını gelsin. Oğlum bas ne yaptı? Ardor da oğlu sanırım. Gando. Sampo benim oğlum. Sampo. Sampo benim oğlum. Bas şu. Bas. Ой, ёбана урат! Пиште, кумысы, кузинге кутаны батылды бол! Аммэнгіні амбигаске, йоқ ол тута! Ямакаси, манан шошын олышымыз керек, бос! Батын! Я, мумэнгіске, бос батылды! Бүйін амбигаске! Соскелі! Я, чала! Э, Қадыр келді, Қадыр ойнаймен деяпты, ойнасак ойнайлик! Қадыр келді! Шақыр! Do'stlar, mana yo'qotinglar, mana haromlar bo'lgan mana yo'q qilib yuboringlar ya buyingni amigasiga. Yo'qotsin. Telefonlar bilan. Buyingni amigasiga yo'qol karis tota. Batsda karis tota. Sampo. U do'g'iyapti uni. Sampo. Sampo. Tezlash qara hurmatliman, shuncha odamni qaratib o'tiribsan bilan tezlash. Әмбет мәні олайапа, мәні жүн мәні чәч мәні соске. Е, онасыны сізгейді, шарта-шарта қайчылап тайла ортасына. Қайчыны топаума әппа, мәні оян ішіліне әпті мәні. Тоқта мәні ішіліпті, тоқта зәретке опті. Ол, давай, зәретке, сұқы, бос, бос. Оғызыға бір сізгейлік, әнче бөлі сізгімегеміз. Eskine... Bu... Galop gelse, amene yapıp oldu, soskene.
ular donatorlariga telefon qilgan, donatorlari zapravka qilib qo'ygan Qodir bilan Asampon meni kutmoqchi. Toshmaylar kim kimni kutgan ko'ramiz. Keng bilan boksing katta zapravka qilgan meni sikish uchun. Men ko'rdim videosini. Deganmanlar, ko'rsataman hozir. Kim kimni sikigan ko'ramiz. Yaxshi. Soching joyida tursin, o'zingni ehtiyot qil. Teginma mana ikkita shartimdan ham kechdi. Ko'tigansan. Davay chaqiringlar.